Pelabuhan Merak dihantam cuaca ekstrim, diguyur hujan deras dan angin kencang. Hujan deras disertai angin kencang mengguyur Pelabuhan Merak dan hampir seluruh kota Cilegon, Banten, Rabu tanggal 27 April tahun 2022. Sejumlah tenda di pelabuhan dilaporkan ambruk diterpa angin kencang. Untuk saat ini Merak diguyur hujan dengan intensitas sedang hingga deras, dengan angin kencang menyebabkan tenda rubuh di dermaga 3, kata Fauzan, anggota Basarnas Banten di unit siaga SAR Merak, Rabu tanggal 27 April tahun 2022. Kemudian ketinggian gelombang di sekitar Pelabuhan Merak mencapai 1,5 meter. Beruntung, hujan deras disertai kilat dan angin kencang, belum mengganggu proses bongkar muat kapal. Gelombang dengan kisaran 0,5 meter hingga 1,5 meter. Secara keseluruhan, dermaga di Pelabuhan Merak masih aman dan terkendali, terangnya. Berdasarkan pantauan anggota Basarnas Banten ke dermaga di Pelabuhan Merak, truk hingga kendaraan pemudik masih terus berdatangan. Fauzan mengimbau agar pemudik selalu mengutamakan keselamatan selama di perjalanan menuju kampung halaman untuk bertemu sanak keluarga.